Ipae kama kawaida wale entasupa natomono entasupa lompapa entasupa noyieyioo nakera nkolionto yani kila mtu napatii tena show. Karibu oleng ang'as airoroki iltung'anak sina kajo mayiana etumito iyiok tewueji naba enaa enitii kimayiana katukul tenkaraki naa kigira aing'or ena show. Ore embae edukuya subscribe ai abori inewueji amu tena oshi kitum ajo naa sinanu imbaa kumok naipirta naikishoro olosho le maa ilaranyak pooki tung'ani oota talent karibu oleng tenewueji nebo loing'ok onkonyok olosho lang. Ore tenkolong eduo taata nikiata naake ajo naa sinanu the most handsome orbarnoti ajo naa sinanu smart kayiolo ajo ore ilewa kejito ilewa tenewueji ah nyoo ina kake ore tooselenken najua kuna chairman kama hiyo lakini bila ku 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 kuchukua muda aitoomon ajo naa sinanu oltung'ani yioloti oleng keji naake the hitmaker kakinyor hitmaker arashu naake oltung'ani yioloti oleng anaa wali mchele. Yes, karibu oleng bro, ni aje? Eh, mambo. Acha ninawe mikono. Inakuaje? Eh, kwanza Fiti, saizi fiti. Hata sanitize unafaa kusanitize. Hata kusanitize. Eti corona. Ifaa Eti kabisa. corona. Na lazima navyo ng'as isuj inkaik. Yes. Eton itu ilotu enewueji maakuli. Isuja naaji. Aidipa nanu aisuja. Idolta ajo etii doi atudung'udung'o dania, atudung'o kitunguu. Gali kapa nishatayarisha. Ya kesuja amu aidipa ninye amu ekuna aidipa ainyalaki. Meeta enyamali amu tushe. Ah, na mimi naichukia. Mayieu taa corona. Ore taa corona. Imba emba coronari oleng. Coronari kaiba coronari oleng. Ai ketii mpaka mashinani bwana. Kai torrono coronari. Etii dii nkaulele. Eh? Ore apa nanu naa kajo corona mekidola mekidola imasiu maimara tene na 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 Ah. na na nikinunua nanu akashipa eh Bwana. pemigusa hiyo corona Pemigusa hiyo corona. pemigusa hiyo corona. All in all, welcome so much. Keji nanu ni Zack Anton. Tiatua tiatua ajo naa sinanu naake jikoni hapa hapa. Leo ni Nabo. nikigira ayiaraki iyiok. Akiyieu nayiaraki intae Ehe. Mea wali nyama la. Mea wali mchele. Mea wali mchele. Leo leo ni usi wali rice. Leo nimejipanga sana. Umejipanga? Kayieu naa nayiaraki iltung'anak inkiri naashula onkwashen. Yani stew. Nidol tenaa ketii sii intokitin nikimprepare tenewueji ajo ketii naa irnyanya noolo irnyanya noona kitunguu naidipa atudung'udung'o nina garlic nina dania neton medung'udung'o. Ketii ena ore ena kitchen ele tabu naa it's the kitchen you have to be. It's the Kitchen. place to be. Leo ni moto. Yeah. Ayiolo ajo tutashiba leo. Hai. Pama. Eh, ayiolo ajo egira iltung'anak kumok ajo lelo naa Zack Anton. Kiyiolo oshi iltung'anak kumok anaa tenkaraki eranyare nyoo. Naa ira nikipuo deep peeyiolou lifestyle ino maisha kutoka ening'ua dii ninye apa kaji enkang inyi ama inkera aja dii ninye iyata niaku ng'ata eh, inkera aja iyata ajo naa sinanu eh, kaalo ing'ua ira dii ninye ololeng'ae yani vitu mingi sana. Ng'ae eji Zack Anton? Ore Zack Anton naa ore te toonkarn einoto naa keji Anthony Saitabo Sakaya. Anthony Saitabo Sakaya. Neeku kara enkerai e Sakaya. Naiu entasat najo naji tenkarna olmoruo Kumolasho. Kake eji enkarna ng'otonye kake eji enkarna ng'otonye Kapiloi. Wow. Ore nanu nara namba imiet toonkera. Namba imiet. Amu inkera isiet eeta yeyio. Naatoiwuoki apa temurua naji ene Meto. Naisumare Meto. Actually ore Primary tine. Primary. Ilo ake sukuul ilo. Naatoki amitiki atoki alo sukuul naji Kilwari naajokini ingil ake Meto. Ainyoo peingil? Paaton ake te Meto secondary. Peekuatii ake enkalo. Oidipa primary nilo secondary. Aidipa nursery te Meto. Naidip. Ah, kitoiwuoki te Meto? Aitoiwuoki te Meto. Naisuma te Meto primary, nursery chekechea kwanza. Ore enapa naji nursery C, nursery B, ninye enapa yiok kintumia. 1999, 2000, 2001, Meto. Meto, Meto, Meto. Meto, Meto, Meto. Nitoki alo Meto primary. Secondary tena nelo mpaka 2013 Meto. Ai, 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 ai. Ore paipang'u, ore paipang'u, ore olulia kule lang'as akwatu Nairobi. Amu naa nakata atadol nanu Nairobi. First experience e Nairobi. Nalotu Nairobi nang'as ninye akweni, nalotu ninye ang'as aing'asia amu atejo ore paabau enewueji, ajo nang'as Kanu abo. kanu iewuo Nairobi? Nalotu Nairobi 2014. 2014. Actually ndio wakati wa kwanza nimekuja Mshua kwanza form muziki. four. Form 4 nalotu nalotu olari obo hustle. Tiang. Mayiolo ajo kanyoo aasita tiang. Ai, ai, ai. Ore ore Shoo. Ore shoo nalo shoo. Ah, ehe. Ore nalo shoo. Ehe. Nikiramat naramatisho amu kanyor eramatare oonkishu oleng. Onyor. Ore eramatare ooswam naa kanyor oleng. Nikipuo Nairobi. Eh, Miata apa olchani? Kalo apa arishore ildiein oleng. Actually ore apa naa kipuo apa tunaenda hunting sana. Ehe. Kihunt apa ildiein as in aapuo aihunt oldien naar ing'uesi. Ehe. Actually kake kiar apa ing'uesi oleng. Ore inkoilin kake kiar apa inkoilin Ehe. tenebo osunun. Ehe. Ne aaraki kaaraki apa ildiein oleng. Yes. So nalotu Nairobi 2014. Nalotu nang'as ninye aing'asia te Nairobi, naing'asiaki. Naa ng'ani kiawa Nairobi? Ashu itudumunye ake nijo leo nenda Nairobi? Ah, ah, hata polo orbeshte lai ojo Kismir. Kismir ya Ah, Kismir. DJ. DJ Kismir, Ah, the only DJ. jamaa ni Patrick. mzito. Huyo ni mzito sana. Ehe. Najoki kaata studio naje ne RK. Kaning'ito oshiake nanu RK Mwanabuja nini. Najo alo taata aduaki toonkonyek. Ore ninye paang'as abau, paang'as abau stage, ore entoki edukuya nang'as adol, nang'as ang'as aing'asiaki ingarrin. Endaa edukuya. Entoki edukuya natang'asa nanu aing'asiaki ingarrin. Ore eniare naing'asiaki inkera. Tesipata Enkai kaidondoka kamulaki inji amu kadolta ajo kamaa sidan kuna kera. Tekitengela. Kumbe naa oshi tekitengela apa te Nairobi. Oh, Nairobi kone. Nairobi naa tadoikio. Ehe. Kake yani katijing'a engarri te express Namanga. Inepu muremboni bwana. Namanga nainepu murembo. Nkera naanyokie. Hai, nkera naji hai. Nonchi nalo. Neeku hei, katon ake duo ji nang'as aaku ijo nairriang'. Nairriang' ormutaa. Ore pairriang' ormutaa kumbe nkera agira aing'asiaki. Ehe. Hai, basi neeku ore entoki enkata edukuya naewuo Nairobi. Ehe. Eh, ore Namaa ninye kilo Nairobi kanyioo iewuo aas? Muziki naa taa aewuo aas. Oh, Aiteru apa muziki tiang, naton aata muziki, najo taa nalo ena toki naji studio. Actually, ore nanu studio edukuya nairekodi, nilirekodi studio, nilirecord studio ya RK. Ore mwana huyu Ihaji, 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 Ehe, eh, Ihaji. ninye apa lairecord nanu vocals. Ehe. Actually, kayieu Enkai apa nena nereke. Neeku kagira apa airecord nanu vocals nena kake kaure amu nainepu loo nameless nang'as ore tension noo amani tinewueji. Hai, I was really nervous as in being there. Kake in anyway, kara naa olee. Yes. Nepi naa taata ena kerai e Sakaya. Ore naa taa enkayioni e Kaya. Ehe. Nepi taa enkayioni e Kaya. Ama enkarna Kaya by the way kaji ing'ua enkarna Kaya? Amu Kaya. Ore enkarna e Kaya naa imetokana kwa jina ya surname yangu ya Sakaya. Natum ajo Oh. Kaya. Wow. Actually ore Kaya behind it naa ore to te, te mji kenda naa kimaanisha Kaya enkang boma. Oh, boma. So as in iko hiyo jina iko na legit meaning yake kwa undani. Amu adol ajo ore Kiswahili neeta Kiswahili nairoshi oleng. Eh, Kiswahili ajo naa kajo ine Mombasa ina. Ore naa kaing'ua naa torpolosie le Tanganyika neeku ijo atotona oleng torpolosie le Tanganyika. Actually Arusha aja alo nanu te Nairobi. Before nikuja Nairobi nilienda Ulienda Arusha? Arusha ndio ya kwanza actually. Ehe. So nikiwa Arusha huko Ehe. ndio nikajua sana Kiswahili sana pia na mambo, unajua huku huku tuko tu mpakani huko. Pia, ehe. Eh. So hapo ndio mimi nimejulia Kiswahili sana. Ore sii tekiti Swahili ne orpolosie ake kitii neeku ore duo nikiwa shule sijaikuwa ile shule as in ya, shule ni expose kweli kake more of it ni Kiswahili hapa nanu anyor oleng as in languages. Kiswahili hapa nanu anyor oleng. Yes. Yeah. Bas ama yiolo enkarna Kaya ajo ore Kaya te yiok nikijo Kaya naa te Narok naa oltung'ani olobo oleng. Naa Enkai oshi ipot kuna kunini. Enkaya enkoshoke, ore enkoshoke. Itodua ajo ilobo oleng. Kake idolta naa ajo itipika prefix. Prefix itipika enkaya. Itu ijo kaya. Kaya naa dii koon, ore kaya, ejo apa yiok kaya, mee kaya, kaya. Kaya. Ore kaya naa kuna naalubo oleng. Ata ninye te sukuul. Ijo ng'ura ng'ura si ng'ura ng'ura ina pronunciation ino ina zila. Sound ake, sound ake, Kuna sound. sound Bana ake. tofauti na sound oleng. Eetae narai Inji tena, kaya, eh. enkaya. Ore taa Neetae- nejia. Hii jina iko na uzito bana. Kaya naa jikoni kitii. Ehe. Yiolo ajo keeta kiti sininye anyway. Eh, Ore naa kaya. Ehe. Inaitwa kwa kaya. Lazima ina Oh, kaya. uzito, lazima Kayiolo amu mepiki uzito eh. Ata tenete ata tenete YouTube naa Yeah. Kaya 5. Yeah. Ndio Kaya tano yani. Kaya 5 na inepu ajo sasa nanu msanii msanii oiroshi oleng. Aya ama te amu olaranyani kajo apa ng'ura payiolou ajo iyata enkishooroto eranyare. Eh, ore apa nanu abulu eh, actually natubulu apa te area naa ketii ilaranyak anaa Ole Meeli. Neeku ore apa Ole Meeli netii kwaya took enkare. Actually ina kwaya apa nanu naimeenda wazanati. Oh, yeah. Neeku as in, na as in, nikawa kuwa more of music but as in hii lifestyle Oh, ingine yeah. ni music ndio niko ndani. Isomea isomea kapa sukuul e muziki yote. The music yeah, niliendaka Kamata music as in Wow. wow. vocals nini. Uh-huh. Neeku nilisomea music na pia part of production coverage nini but anyway as in music iko kwa damu yangu na pia iko damu ya familia yetu. So ore duo nye muziki tenanu etiu enaa endaa nikijoki nasa Eh. malakini nasa. Unaona? Eh, nasa ndaa. Neeku na that's how me I used to as in to grow in music and how Your I used first song. my first song. Ore apa my first song naa ilikuwa enkerai apa natanyaka. Natanyaka entito. Yaani entoki ake nijo karanyaki entito. Kai najo karanyaki ena tito. Etii taa She was my first love. etii taa endaa. Etii Kenya olosho le Kenya. Kiranyaki orais Uhuru Kenyatta. Kiranyaki intoiwuo ilchoreta. Nilo iyie dai kilaranyaki entim. Naranyaki nanu elang'ata ai. Ehe. Elang'ata ino? Elang'ata ai. Ilchoreta ai. Ni as in ilikuwa nyimbo ilikuwa inaitwa Wangu. Ilikuwa nakupenda tu we wangu baby, ukinitenda jua moyo tumiza, ukipenzi chako na utamu sadibu, usije kuniadhibu moyoni we tabibu. Wow. Eh? Hey, Ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza hata kurekod na bado kwa uandishi ndio nyimbo yangu ya kwanza mimi nilianza kuitumia. Crazy kama demo demo. Ai, kanyor hapi natito. Yeah, kanyor hapi natito. Actually, maitu nyana ipotu enkarna enye kake kanyor hapi. Kake itung'uara apa? Muliachana. Mayiolo apa nanu atinye contract anaa nye netinye contract. Ayiolo oshi maing'ua iltung'anak kake aing'uari nanu. Kanyoo apa nataasa? Kajo kaing'uari oshi Kanyoo nataasa nanu. pee Mayiolo oshi nanu kajo kaitaasa ina nito. Kake vile nira crush kumok oleng tenilo online. Mayiolo nanu ajo kake ji amu ore specific kara choosy oleng amu keya naata crushes oleng kake kelelek aa very few people anyor. Very few people. Very few. Elewa oltung'ani obo laa. Post mishemishe kiboita amu nitum crushes tenewueji oleng. Enkaputi ai kake maure enkitok amu ore natii enkaputi ai. Maure enkitok ino. Mbosa akeyie enkaputi ai amu. Keipata iltung'anak. Miking'ua kake miking'uari. People choose. Tamoki akeyie, tamoki akeyie nanu mbosaki enkaputi ai amu miking'uari. Naa nikijo ninye ing'ua naajoki kayanyit ilo tung'ani amu Kayanyit. kayanyit oleng ilo tung'ani. Yes. Yeah, yeah. Ama the best song toolinonok pookin kalo sinkolio oshi inyor oleng unaifeel eh? Sinkolio ore lino lino taa Actually, inyor. ore my favorite, maata pae favorite. I guess Ore ele tung'ani- kanyor kanyor isinkolioitin ainei pookin. Amu ore oshi nanu uandishi ai naa kepukori te tiatua oltau. Yes. Neeku ore egerito kanyor isinkolioitin lainei pookin. Neeku majo ketii ele so dola kake ore osinyali o kakinyor is for so far the those are my Unazipenda sana. yeah, hizo ndo nyimbo. Ore osinyali. Yeah. Ore Freestyle asi osinyati chorus. Osinyari, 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 ninye enkarna ino tejo tembirisi ruguru endoma ae nikintanana linono ae ormangilani orkinkile Yuda ae nelimeisha seremare ino ae na irong'iro oltau lai Enkai ai iyiak openy eyieu lai Enkai ai wabukoki iyiok oltau lai Yesu taretoki temarikino ntadamuaki esupati Enkai ai toromoki enkoitoi Enkai ai taretoki marikino peyie osinyari. Neeku nejia ikunari osinyari. Kanyor osinyari oleng. Gospel. Yeah. Kanyoo nikinkuna piitushukunye atua ena gospel? Actually, Ashu kanyoo gospel apake iyieu iyie ning'anya? Ah, ah. Aiterua apa kimapenzi. Eton aa nanu duo apa itu ajo itu aisho Enkai maisha e Yesu. Ore apa itu aisho oltau lai Yesu, nadol anaa ore important thing naa paara ore entoki na enkishoroto naishoo Enkai naa paaranyaki. Mee paaranyaki enkop, mee paaranyaki intoyie. Hoo naa keya neponu kunda anaa by the way as a social. Ata tenkaraki ki embrace siinye social as in ki embrace culture. Neeku ketii entoki naa inakulazimisha juu ya culture. Kake ore more things me 90% ile nafanya nafanya gospel. Yeah. Etoosho aikata oltung'ani heartbreak? Heartbreak. Aitoshoki heartbreak. Heartbreak vizuri. Tosho. Ore nanu Kanyoo nataase pee etoosho heartbreak? Tesipata Enkai ore nanu mayiolo nanu ajo kanyoo aitaasa entito. Ore ena tito naa ore kejo aing'uaa all of a sudden tu bila mi Kujua. kujua. Kama kaji amayiani. Kelelek doi amu kelelek etumi oltung'ani toompisai. Nidimayu nena ino maata mpisai enaa tenakata. Eh, Brenda. Ah, yata sahi, ore sahi. Ore naa ina apa nidimayu nidol naa huyu kijana ni chochole sana. Kelelek aa ore naa huyu ni boy child sana. Yaani naing'ua ina tito. Alafu kanyoo inyokie maisha ino oleng duo generally ore pee nintokao ajo inyor ashu ing'uar pee etiu. Ore entoki Kitu unapenda sana kwa maisha yako. Entoki duo nai value most as naa time. Kai value time oleng. Of which ore time oltung'ani laisho enkata ai naa entoki that's person Precious that's a precious person as in hiyo ni mtu unamuamini. So mi ore precious as in ore enkata naa kaisho fans lainei kainining oshi fans lainei entoki naajoki nainining nainining yeyio entoiwuoi entoki naajoki nainining ilalashera lainei entoki naajoki amu kaisho ninche time. Wow, naa kanyoo imbaa oleng? Tesipata Enkai ore entoki naiba nanu mayieu nasikia demu mapaja kubwa huo. Tesipata Enkai ore taduo peeku ore endem ji tenaa alotu endem ore enkitok ai naa keeta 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 enkupesi mayieu enkupe sapuk. Enyo Mayieu embari enkupe sapuk enyo alang enkae. enyo embari. Torrono enkupe sapuk ndugu yangu. Iyiolo ake siyie enda enkaputi ai Kanyo kanyo entorrono tenkupe sapuk. Tesipata kelelek kiurokino nikiatua. Shit. Torrono. Mayieu nanu. Mayieu nanu. Apa torrono ino. Eh. Kanyo idamu na ulikuwa unaenjoy sana. Tiatua tiatua utoto. Eh, te utotoni. Ore te utotoni. Hey. Ore naa apa yiok kira nkuti ayiok. Kipuo apa entoki najo orwuamba. Ore orwuamba loolayiok naa isidai piilo aoru endaa arashu piilo embolore. Kipuo apa Embolore. tenilo ala tenilo hunting Oh. packaging oontoyie. Oh. Ai, kake itayiolo tenakata. Eh, aibung'a aibung'a saa hii. Bas, ore naa apa Hapa rufana tadi hapa sharp ule. Ai, ai, ai. Era na longai. Ore naa apa nanu naa kalo Asike nemela ko em ake. ore naa apa ninye yiok Eh. ore apa ninye yiok kasi naa mikiata apa duo yiok maneno nyingi nyingi sana Eh. amu ekirriwaa ake nkayiok neng'as nkayiok aapuo ang'as Oh, kiriwari. eng'as airriwaa nkayiok naapuo aton tiatua olosinko loonkishu Neyiolou orkisekei enebo. neng'as nkayiok aapuo aiparu aajo kang'ae taata Oh. kama kaakokoyia Ehe. kake ore entoki torrono naiba oleng netii enkolong natakedo orbeshte lai mee nanu Eh. nejo takedo entito ji enkokoyia neruai nejing enkima neipang'u etamuriok toonkaik etoriko enkokoyia apik atua enkima torrono ina siai oyiolo ayiok minye mintikinyiki ake layiok ina Mintikinyiki ake ilo kasi. siai. Ina siai tenakata layiok amu torrono ina siai oleng. Wow. Kala artist ntambuo oleng tolosho lormaasai. Nchooki artist aare. Actually ore artist Loosita la Ore naa- mee limba mee linyor ashu linko eh, ake duo musically. actually ore Sandino ole Marti those are the guys saizi Wako- Mo- they're not legends they're superstars right now and wanafanya kazi na mimi natambua kazi yao wanafanya kazi nzuri so far saizi kwa So far, industry so ya good. Kimasai yeah yeah actually yeah. Wow. Naa kalo kaji indim atiaki kajo naa sinanu nara duo kala artist ntamani pee ias siasa kulo. So far saizi Sahi taa. Tormaasai eh ore taata unajua leo kiata legendary Yes. lijo le Parku ore oltasat lijo le Parku oltasat lijo lijo hata ninye hata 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 ilojo le Marti ni watu yenye pia mimi nawanuia Yes. kufanya kazi nao of which si juu ya mziki yao kake waisha idea aina hata they explore unaona Explore. na those are the artists that right now I'm aiming labda tutafanya kazi in future time. Yeah. Yeah. Wow, that's nice. Yeah. Kaa selenkei naa iyieu oleng tormaasai. Eselenkei? Aata pae eselenkei. Enyor eselenkei ino oleng. Anyor nanu eselenkei. Eyieu ninye Esupat ai. intosheke. Esupat ai. Intosheke. Oye, Intosheke. Enchoruata naibor olowuaru. Bas, Oye. kayieu ina selenkei prank natii enewueji. Kanyor ata kias enkauri. Eselenkei naitaaniki prank. Kaajoki enkauri ai. Kayieu nijoki piimai nanu mapenzi. Ore nanu mapenzi, Eh. aibelekenya naa aichenja ninye mind naa kaifikiria oleng te muda naa mayieu mapenzi. Mekure eyieu ore nejing enkerai heart attack, kaure taa ina. Ah, prank. Meyieu oleng. Mekure eyieu ore. Neeku oltung'ani ore oshi mapenzi, Eh. Oltau ake etii, ore ake peeku duo itadale siiyie, Ehe. niking'ori. Ore sai sidai enkauri saai, Eh. neyiolo ina selenkei ajo egira aiguran, Ehe. egira aicheza nimiata plans oninye. Ehe. Ore within 2 to 3 weeks, Ehe. makura bidii mapenzi muliachana. Nijia taa. Neeku kaiseri prank, Ehe. na prank esimu osho, Nijia taa. nipik loudspeaker, nikining. Ehe. Ndio ina selenkei ino ore nanu, Ehe. ndo kaifikiria aibelekenya natajo epuo naa ore naa motu kiasa. Eyiolo oshiake eyiolo oshiake ajo atejo Naa kara serious. pookin nanu natiu. Eh. Ndo matooshoki. Tooshoki nijoki. Kama ninye naa kaanyor oshi. Yeah. Yes. Aing'ura nanu esiai. Esupat ai. Idol ajo esupat ina. Yes. Neeku amaa kitejo mia mia kae kitok? Mia mare. Aha. Umetokwa? Jamani umetokwa jamani leo. Simu yako ichukuliwe. Simu Jamani. yangu ichukuliwe. Nakusaidia kulia. Haki ya Mungu ya utalaka naandika leo. Yaani na venye nimekusifu hutani disappoint. Aya. Ayeyeye, ameni disappoint. Ya, Kake ore sinye iyie atejo peyie mincho ejo taa ijo taa kajo kawosh naa arashu esiankiki ai naa iyie ewoshoki. Kaisho ake tito duo. Eton dii ninye Kaisho enkae tito niponiki shumata ina metaa aja? Metaa are. Maibung'a ake. Ibung'eki doi, video on top of another one, another one. Kudaki na pere tokino orkasi. Line busy. Line busy. Oh. Enkitok ino ninyoraa metaa line busy. Kanyo paa. Katika nanu marito, ore nanu. Tesipata Enkai Marito. busy hata na Yeah. Ai, aku deh kitok ino busy. Aje. Saja dam. Iya. Aje bana. Aje bana. Hana. Kira ushike selenkei enye ajoki mekure naa mapenzi aibelekenya maayieu pii. Naa atejo ina pae meeta ena simu. Kabisa. Ina pee meeta ena simu. Kegira oltau aliki Kegira oltau aliki ajo ajo yani kuna fallout hapa. Try, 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 try. Try. Baada yenye migira ajoki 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 ira oltung'ani oibelekeny mi kanisa. Mekure iyieu det. Itaharibika. Supa nai. Mambo. Kore doi ye? Kai na hivi. Pole pole. Umetibiwa? Sasa iko hivi switch. Sijui hata sijui nikwambie ama niache tu. Niambie. Lakini mimi nimejaribu kufikiria. Lakini for now manze mimi sijui kama mapenzi itaweza kwangu. Sijui Kwa nini? manze kiateje. Unajua ni mtoto mzuri sana, wewe mtoto wazi. Manze uko na maisha poa nini? Sasa kuruin manze maisha yako. Mbona unaongea hivyo? Manze sijui mimi as in nimekuwa nikifikiria tu nikasema manze mbona tu nikwambie hivyo. Sawa tuache tu hivyo eh. So right. Eh, sasa. Poa. Okay, kaji nanu Olokaipa. Tumekuprank kerisho na jina kile Tabo Show. Tulikuwa na Zack tukasema tukuprank tusikie. Hello. Hello. Yusufu nai. Hello. We ntadoi oltau. Pole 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 pole. Yusufu nai. Yusufu nai. Hello. We come on. Ekeji enyorrata naisulu. Keji enyorrata. Ai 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 ai. Yaani amestuka mpaka hata saa hizi. Yaani wewe kila mara ni ngopi. Yuta kila mara. Lakini one thing eh. But anyway. Atayiolo ajo kenyor ina kerai oleng. Naa mbung'a ina kerai pii. Ajo naa sinanu. Amu mbung'a ina kerai. Wakati na Naa metum oltung'ani kinyor. Leo umenianika, leo umenialika. Leo ni Kaing'uarita pi. Supa Ore ake piilo aimaki enkerai.